No 30 xyoo 2020, kuv tos lwm ntuj yuav 29, tauj rau 25. Hnub no yog hnub kawg ntawm xyoo 2024 na. Noj peb caug rau hnub zos Pas Dej Ncuab, xeev Xeev Khuam, thoob Xeev Vam na no na, nyob rau Moos Khu na, lub zos Pas Dej Ncuab na. Cov neeg tuaj twb tsis txhij na, ib nrab noj peb caug ntej tag tsis koom siab, tuaj coob tas zog. Tuaj txhij vog li no na. Mas hnub no yog hnub Meskas, cov uas noj tag lawm, cov muaj tus hlub nce los yuav tsum coj los koom peb lub tsiab peb caug no peb yeej tsis tau tseg li na. Tuaj koom peb, tau sib hlub thiab, peb Hmoob tsis sib hlub ces nyias noj nyias na, yog tuaj tag nrho Hmoob Yaj, tuaj tag nrho Hmoob Vaj, tuaj tag nrho mas coob tshaj no na. Lub zos no muaj txog 12, 13 xeem Hmoob no. Coob tas tas, no zos Pas Dej Ncuab no. Rau qhov pem hnub no, pem sab hnub poob no, peb siab loj mus no na, lub zos Pas Dej Ncuab na. Nej cov ntxhais yuav tseg yuav peb cov tub ces tseg los yuav cov nyob rau lub zos Pas Dej Ncuab no xwb na. Ces nej yuav tsum npaj lub siab los saib tus no. Peb Hmoob tsiab peb caug, txoj kev khwv ib kev khwv daws, kev khwv ib xyoos npaj los rau hnub no na. Noj tsiab peb caug lawm, txhua leej txhua tus yuav npaj siab qees, yuav mus nrhiav nyias tus hlub na cov yawg na. Pais lawm, txog caij lawm, hnub yuav poob tam sim no lawm, ua kom tiav kiag hnub poob nawb. Tuaj txhij lawm ntag lawm. Ua cas yuav tsis paub mas li. Noj peb caug no npaum nkaus li os. Cov nraug laus nrog niam mos ab pw xwb hos. Es twb laj tos tsaus ntuj muaj hnub tuam tsuag poob na. Es twb yog tua rab phom me na. Rab xuav tauv na. Ob tug me nyuam twg koj coj mus ncig koj los koj nam koj na. Muab tom nws me los. Tom koj niam na. Coj los ncig los mas. Pais lawm, pais lawm, pais lawm, txog caij txog nyoog los lawm, hnub yuav poob lawm. Cuam kom deb deb lawm, cuam ze ze lawm. Ntsia neeg na. Tuaj txhij lawm los neeg na. Pais. Cas yuav mus qeeb tas ib sim no neeg li lauj. Peb ces noj peb caug hmo no ces cia siab npaum nkaus, peb cov nraug laus tau nyuam ntxhais mos ab puag pw laj tos hnub poob luaj xwb hos. Tseem tshaj qhov hais tau thiab. Pais, pais, pais. Tas lawm ntag. Pais lawm. Noj kiag tam sim no lawm. Noj seb leej twg ho yuav caum na. Ab zib tshaj plaws. Twg twg xub noj ces twg twg xub tau na. Lom zem xauv npo nyob rau peb lub zos Pas Dej Ntsuab xyoo no noj peb caug. Yog ib lub cov neeg npaj siab saib na. Kuv los caij caij tsheb tias ntshe tau mus thiab na. Noj peb caug lom zem zoo li no na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, sib koom siab lom zem zoo li no na. Pais na, pais na. Lom zem xauv npo zoo li no na. Xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm na. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg no nyob rau sab ntuj tus ub, teb chaws Amelikas cais, mus pw ntawm cov phooj cov ywg na. Hnub no peb lub neej, peb Hmoob khwv iab khwv daw na. Ua kev cia siab ces tshaj plaws qhov no li. Khwv khwv ib xyoos ntuj zeeg ces npaj tib qhov no xwb na hmo no na. Tej nyuag kev phem kev tsis zoo ces hnub no dom nroos nrog lub xyoo laus pais duav ntais ntuj nram ub lawm. Peb cov mus nrog koj laib pw los yeej tsis rau hnab los yeej tsis mob kas cees li na hnub no na. Zoo li no na, pais tiag tiag li na, no peb caug na ntxiv na. Los ces xov npo zoo li no, coob tiag tiag. Hnub coog tis kawg na, nrog lub xyoo laus mus kom tshuab daws, cov cuab xeem No na yawg Lwm no, pem no ib tug cov laus neeg ces tshuav tus no xwb na. Cov thawj laus rau 70 xyoo los puv 120 xyoo tag lawm. Tsuas yog zoo kaim lauj no, los ua tswv cuab los lwm sub lwm ntsag zoo li tam sim no lawm xwb na. Tij rov qab na, siab thiab na. Tab tom no peb caug los xov npo li no na. Lub xyoo no kawg yeej tsis hnov mus tsis pom lawm mas zoo siab tuaj mas kuv yuav txhawb hov. Leej hlob tus yau na, xeem Nkauj li ib cuab zeej os, xeem Tub li ib cuab zeej, xeem Ncaj li ib cuab zeej os, xeem Thoj li ib cuab zeej, xeem Lis li ib cuab zeej os. Txhawb os, sawv daws me os, txhawb me os. Zoo li no na, los yawm xov npo noj peb caug qab zib liaj zoo li no. Ib xyoo tshiab peb caug los hais rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, tsis hais tus hlob tus yau niam hlob tus ntxawm, cov tseem hluas uas tseem pib lub neej npaj tom ntej, xyoo tshiab lawm thov txhob sib sib ceg, ua tib zoo hais lus zoo zoo, khwv nyiaj thiaj puv hnab, ua qoob loo thiaj los puv txhab na. Tus tub tus kiv thiaj los puv vaj puv tsev, ua lub neej nyob thiaj xav sib hlub na mog. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, kuv foom koob hmoov li no rau peb cov Hmoob, thov kom sib hlub na mog. Lub caij peb caug xyoo no thov kom nej noj qab nyob zoo lawm. Lub no los na, los yog yawg no. Los ces xov npo li no na. Txawm li cas los muab lub xyoo laus quas kiag xaus rau kiag rau hnub no na. Xyoo tshiab mam npaj dua rau lwm niaj lwm xyoo lwm niaj lwm zaus na, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg na. Li ntawd na. Yawg Soob, Soob Thaiv, kom Soob los lwm koj zoo kawg. Tawm kiag na, tag nrho li no lawm ces ho tso lawv lwm tus tswv lwm. Tuav tes coj mus tsev. Lwm kiag ncaj no. Li no na, xaus li no na, mam sib ntsib dua na.